dikit nagkaigwan ng pagtalugong ikinumiyakan sa tuyang banwaan. Smile na mayo talagang kabayaran. Basta nag-smile sila sa iyo. Pagkaiguan yung pagkasarap, pagkaburol yung kasinitaran. Ang targeta is makikitang third-class municipality after 10 years. Sa lambang komunidad, maging ang gabos na nasyon, may sariling istorya. Halo kan Garcito Rena, importanteng maray na anak na mamanwaan, lalo na kan mga hominis, kung saan o ano ang tununan na istorya ng banwaan. 73 ng taon ang nakaagi kanamundag ang banwaan ni Garcito Rena. Isa'y mahuna na ang banwaan nagpuon sa pagkarap-karap sa diklong, has na luminaom sa pagsaldang kan aldaw. Ang panahon na may pagkali, may pagkali community. Grabing kalipisigan na nangyari kasi ng mga tao ito. Pero ignore kita. Napakahirap ka ito, lalo na sa mode of transportation. You know? Mabiyahin pa si pasyente, maagi pang dagat, lalo na din sa mga daipasimentalong lugar, lumawan siguro dyan sa kabungahan, mabaklay pa para ibaba ang pasyente. So, sobrang hirap. Ay, grabe kayo ang kababayaan. So, inatani ka tumayan, doktor, ayaw lang iti mga sanidad sa mamalpractice, iguangan nini mga midwife, na kung saan, nagigibong trabaho para sa doktor. Dahil may kitang doktor, kaya kadabog ka itong mga pandemya nangyayari, tipdas, so iba pang kulira, kadabog na nagagadan. Kung parang niya, talagang kita mga programang vaccination kung saan may anti-polio, anti-tipdas. So, napipreventara ng mga na ilang na kung saan kahit tumapanong, kadabog na nagagadan. Sarap mga grabe ang kaibahan na kayo kung mayo kaming kakayahan, lalong-lalo sa inyong magurang Diyos, mayo ka ganito ang klase. Dahil ang mga panamayo lamang ayuda ang gobyerno sa mga kanya-kanyang inuha. Kaya, grabe ang kayo. Kaito, kang nag-eskwela pa ako, talagang mayo ning development. Kaya nga ni ako nag-try talaga ako na magparaadal. Gusto ko magtrabaho sa ibang lugar, mag-seek ning greener pasture. Digdi ka ito makamundo pag mayo ning occasion. Pag may mga okasyon lang talaga dyan sa simbahan, garo, saka lang kita nagkakaigwan ng mga tourist from other municipalities ngaya and other towns. Pero sa ibong kan mahibog na panganod, may saldang. Ang banwaan na nagpuon sa pagtios, padikit-dikit na kahawas sa diklom, sa paglaom kan liwanag. Ikumpara pa niya na kita po may pinagpunan, grabe na mga amulat ng mga tao, grabe na makakaiba. Baga nakikisabay naman sa amulatan kan mga kadapan po kita manong dahil iwan na kita mo niya ng RHO. Dinagdanan ng mga doktor, iwan na kita mga medical assistants, iwan kita ng allocation para sa mga bulong. As in, iwan kita ng mga programa about sa prevention dan mga nagkakalat dahil lang. Kaya, minsan mo yung baga, bigla sabi ka iba na may COVID. Pero ang sa tuyang banwaan, dikit lang ang nakakaigwakan ng COVID na yun. Dahil iwan kita ng mga prevention. Ngunyan man, mas okay na nga ni ang primary healthcare dito sa Garcito Rena. Napakusog siya dahil nga ni sa paagi. Halimbawa, ning pagkaigo ng dakulang center, pagkakaigo ng mga nurses sa kada barangay na naka-assign. And then, mas napapadali ang pagtaon ng serbisyong medikal sa mga taong mga nasararayo dahil na nga sa pagkakaigo ng maray na kalsada, basta sa transport.
pagbalik ko after how many years o pagka-graduate ko, nagkaigo ako ng desire na magtrabaho digdi. Nahiling ko ang future economic kang guard sa Torena. Sa paagi kang mga establishment, kaya ito baga mayo pa lamang dyan ng mga restaurants ngaya, arong ngay kang cafe-cafe, escape bar, padikit-dikit, nagkaigwan ng pagtalugong ikinumuyakan sa tuyang banwaan ng guard sa Torena. Ninhuli siguro sa paagi kan sa tuyang mga local officials and mga department heads na talagang ang isip rinda si progress. Kaya nagkaigwa kita ng mga investor. So, pag mahiling mo kaya ang igwa na baga na yan, may bus na kita, si transportation, tapos si padagos na pagtalubo kang mga manglain-lain na negosyo. Kaya nagkaigwa man kita ng progresibong economic development. So kung yan, magyan ang pagbuhay-buhay ng mga tao. Yung ulit na kadako na naglalaro ng investor, pagbukas kang tinampo. Mahihiling ta talaga na progresibo na iyan, takulo ni mga establishment, ini nga ni bagang pangiturugan na magkaigwa kita ni inaapod na Boulevard digdi sa taang sibol ta, may program na baga kita dyan, may projects na kita. O mahihiling mo na economic development kasi padiit-diit magkakaigwa na yan ng mga negosyo. Pwede na nga yan si mga investor, si mga tapos taman na yan na HRM, mahilig niya sa negosyo. Pwede mag-set up ng sarad dyan na saradit na yan na food park. O tapos makaka-attract kita ng mga tourism kasi ang kagayunan kang girls sa Torena, daita pa nare-reach ang full potential. Pero eventually, padiit-diit na bagayan na nadidevelop and then nahihiling sa ibang lugar. Gusto nga ning dumanan. Pag inayos ta ang satuyang communication, transportation, makakamit ta iyan. Gusto mo niyan, nagpo-promote kita ka na turismo sa tuyang Banwaan. Ninulit ang adjacent area ang Karamuan is ang Garza Torena. So pagyaon niya sa ang Karamuan, tanong-paano na, mayong ibang dadalaganan niya ang Garza Torena. Kaya ang ipumunta, i-promote na ang turismo sa tuya, asin sa tuyang mga presyo dapat kababa lang, mga tao asin. Maray na ugali dapat at nailita. Ngani mas tumagdag ang turismo sa tuyang Banwaan. Kaya ito, ang sa tuyang NTO, pigtuturuan. Ang koleksyon diyan makahirap. So ngayon, iguntang finance building. So, next year, siguro, igual na naman kitang legislative building na kung sa inong sangunang bayan, lumani sa mga opisina. Tawag po kita mga gigibuhod, minsan sa iba-ibang barangay, koleksyon kang tulay, paghalin sa, sa pambuhan, buwin ko, kasisihan, andong, tulay, hali sa ason, pasirin sa bahay. Mga tulay ang gigibuhod tapos kayo sa iwan na yun. Sabi nga ni Ken, ang pag-develop kan sa Banwaan, may healthy man na mga tao. Dahil sabi nga ni, health is wealth. So kaipuhan, mental, physical, social. Dapat healthy din. Tanganing ang community magiging sararo, as in mag-develop. Importante ang kada saro. Nganing, mahaman kung ano man ang proyekto. Magpuon sa sadit na kontribusyon, pasiring duman sa dakula, kaipuhan ang mga saro. Ang tagagad sa Torena kaya may mga maray na attitude na kumpara sa iba. So lalo na pag-serve ka mga tagagad sa Torena sa tuya, mas deserving ko ang mga tagagad sa Torena. Pag taga-ibig ka, maserve ka, araw-araw ang pagmatikan kay Manmao. So sa kuya ko, ang pinakamaray, feeling ko, kaya nila magtarapangan. Smile lang, miski may problema, miski ano pa man ang kinaatumbang ta. At the end of the tunnel, may liwanag pa din na mahihiling kita. Ako po, nagtutubo. Ako may unidad. May kusog. Kusog na galang sa kaosugan ng Banwaan. Guardshi, ipadagos mo ang sa imong pag-asenso. Nahihiling ko ang sa imong kagayunan. 5 years to 10 years from now, inaasahan ko na mas magayon ka pa. Ang sa imong pag-develop kang sa diri mo, ang ipahiling mo na dawa nagtuon ka sa sadit. Magiging saro ka sa maray na ehemplo kan sa imong pagtaraid, na naghinguha ka. As in, iwinaras mo ang sa imong kagayunan, as in, sa imong mga likas na yaman. Tapos na ang diklom kan kinamatangain. Ang Banwaan tuon na sa parting maiagahon. Nakabangon na may pangaturugan. Muklat sa paglaon. Mata sa pag-asma.